Ti'n siŵr mai fan hyn i ni fod heddi, Lisa? Ydw, mae'r cyfeiriad ar y papur yma fan hyn. Fferm Bryn Golau. A dyma'r arwydd. Bryn Golau. Ie, ti'n iawn hefyd. Beth yn union i ni fod i wneud ma heddi, de? Dim syniad y fi. Fe fydd yn rhaid i ni ddod o hyd i'r ffarmwr a gofyn iddo fe. Os gallwn ni ddod o hyd iddo fe. Wel, ewn ni chwilio amdano fe nawr, fe? Ie. Dere. Diolch y gan. Bore da? Ma heddi? Wel, gallai pethau fod yn well o lawer sef ein tractor da i ddim yn penderfynu gweithio'n iawn. Mae 3 pheth pwysig da fi wneud heddi. 1, mae eisiau troi'r car top. 2, mae eisiau cliro'r sgubor ma. A 3, mae rai fi ffenso rownd ca mawr neu fydd y defed yn dianc heddi to. A nawr, mae'r tractor yn pallu wneud un byd. Hei, oeddech chi'n mechanics o gwbl? Gwbod rhywbeth efo ti tractors? O, wel, eich chi'n rhai ddim i fi, de. Pwy i chi, ta be? Meilir? A Lisa dwi. Rydyn ni yma i beintio arwyddion. O, na ni mwy o waith heddi to. Os dim isech chi boeni, Mr... Hughes! Hugh Bowen Hughes. Wel, fe nawn ni'r gwaith i gyd, Mr Hughes, ond eich chi weithio ni beth yn union yw'r gwaith. Os dim heddwch i gael mae heddi yn agos wir. Reit. Nawr, grindwch. Grindwch yn ofalus, achos dim ond unwaith wy'n egluro. O gwmpas yr iard ma, fe olwch chi lot o lefydd lle mae'r anifeiliaid yn byw. Mae yna gorlan i'r defed yn fanna, a lloi yn y shed fan draw. Mae cwb i'r ci, cwt i'r ieir a chwlc i'r moch yn cefn fanna. A'r eich tasg chi yw peintio arwydd sy'n dweud faint o anifeiliaid sy'n ym mob man. Fel na fydd yr hen was ffarm ysda fi yn gwybod faint o bwyd i adael mas yr anifeiliaid. Chi'n deall? Dim problem, Mr Hughes. Gobeithio ni'n wir. Achos sa'i moyn colli eiliad yn rhagor heddi, mae gormod o waith da fi wneud. Reit, clatsiwch bant. O! A byddai'n cadw llygad yn ofalus arnoch chi gofiwch. Ac byddai'n disgwyl i chi orffen y gwaith erbyn 3 o'r gloch. Chi'n deall? 3 o'r gloch? Pan fydd o oriawr i yn dweud 3 o'r gloch, byddai'n disgwyl y byddwch chi wedi gorffen y dasg. Reit, bant â chi. Ma' 'na 1, 2, 3 ohonom ni, 1, 2, 3 o erthym ni. Dani arth, a mami arth, A babi ar sef fi. a ma' uwd da ni yn boeth i gyd. Pawb a'i fwlen 1, 2, 3. Uwd i fi, ac uwd i fi. Ac yw'n neis neis i fi. Mae gen i mi yn ein tŷ. Wel i hyfryd 1, 2, 3. Un i fi, ac un i fi. A'r un bach bach i fi. Un dydd ddaeth hi pan felen i'r tŷ. Fwyta niwd o 1, 2, 3. Cysgodd hi yn ein gwely ni. A thorri'n weli. Ond fel wyddon ni 1, 2, 3 i roi'r fath ddychryn iddi. Rhedodd hi i ffordd o'n tŷ. Ac ni ddaw byth yn ôl. Eithyn ni 1, 2, 3 Trio eithyn ni.
Lle ddylen ni ddechrau yn y cwtieir? Mae'r ieir dros y cae i gyd. Sut allwn ni gyfri nhw pan maen nhw'n crwydro o gwmpas y lle? Na, ddechreuwn ni